Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Daftar Sehat. Semoga penonton setia Daftar Sehat selalu diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan cara mengatasi batuk dengan pijat refleksi sederhana. Ya, bagaimana caranya? Ya, sebelum dilanjut videonya jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe, kemudian dinyalain loncengnya. Ya, batuk adalah sebuah reaksi tubuh yang terjadi karena adanya gangguan pada tenggorokan yang diakibatkan karena virus dan kotoran yang terhirup atau terbawa dengan makanan yang kita makan. Ya, secara alami batuk akan terjadi bila ada benda asing atau gangguan pada tenggorokan. Hal itu adalah suatu yang lumrah terjadi sebagai reaksi tubuh untuk mengeluarkan racun dan kotoran yang ada di tenggorokan. Namun, jika batuk terjadi dalam jangka waktu yang lama dan terus-menerus, maka hal itu bukan lagi reaksi yang baik dan sudah menjadi sebuah penyakit yang akan mengganggu aktivitas Anda. Biasanya batuk juga disertai dengan demam, flu, atau pilek, sakit kepala, bersin-bersin, gatal, dan sakit tenggorokan. Bahkan jika sudah pernah biasa sampai batuk berdarah. Pada umumnya batuk dibagi menjadi dua jenis, batuk kering dan batuk berdahak. Yang keduanya bisa disembuhkan dengan melakukan pijat pada titik-titik refleksi batuk yang akan saya jelaskan di sini. Ya, tentunya lama terapi untuk sakit batuk kronis dan medium juga berbeda dengan batuk biasa. Asalkan Anda rajin melakukan terapi, sabar, dan tawakal, insya Allah penyakit Anda bisa sembuh dengan metode refleksi ini. Ya, bagaimana caranya untuk mengatasi batuk dengan refleksi? Caranya mudah, hanya menekan titik-titik pada jari Anda. Ya, langsung saja yang pertama Anda ke titik refleksi tenggorokan di telapak tangan Anda. Ya, titiknya ada di sini. Nah, kalian pijat sampai ada reaksi. Nah, sampai ada reaksi kalian seperti cereng-cereng gitu ke bagian tubuh Anda. Seperti disetrum, ya, sampai kerasa disetrum. Nah, tekan secara perlahan. Ya, kemudian tekan pada titik di sini. Ya, titik refleksi ini meredakan batuk, ya, secara mudah gini, ya. Meredakan batuk di bawah ibu jari, ya, telapak tangan, ya, untuk meredakan batuk. Lakukan secara sempurna dan merasa seperti disetrum. Dan yang ketiga, di titik refleksi tenggorokan, yaitu di bagian tengah-tengah jari, ya, di sini. Ya. Lakukan secara perlahan sampai kerasa seperti disetrum. Dan yang keempat, kita pindah ke bawahnya, yaitu titik refleksi dada, yaitu di punggung jari. Ya, lakukan secara perlahan dan sampai ke rasa disetrum. Itu dilakukan terserah Anda di tangan kanan ataupun di tangan kiri. Lakukan secara perlahan.
Ya, sekian video ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di-like, di-subscribe, dan dinyalain loncengnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.